Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahlan sahla. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita teruskan bersyukur dengan Allah Subhanahu wa taala di atas segala limpah kurniaan nikmatnya. Kita masih lagi diberikan nikmat kesihatan, nikmat iman dan juga nikmat Islam. Kita panjatkan syukur kita banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala dengan harapan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melipat kali gandakan segala nikmatnya ke atas kita. Dan dalam masa yang sama juga kita bermohon mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat bala daripada kita dan menyembuhkan segala penyakit-penyakit kita dan memberikan kita semua keselamatan di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah menyambung kita di dalam pengajian ataupun dalam pembacaan kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, yang mana pada waktu-waktu yang lalu kita telah pun berkongsi mengenai adab-adab berkawan. Dan ada beberapa perkara yang Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala berpesan kepada kita, iaitu mengenai bagaimana kita nak membawa diri kita di sekeliling orang-orang yang kita kenal dan juga di sekeliling orang-orang yang kita kenal tetapi tidak rapat, dan juga membawa diri kita di sekeliling orang-orang yang rapat dengan kita. Jadi kesemua kategori-kategori yang disebutkan tersebut ada adab-adabnya tersendiri. Ini adalah untuk melindungi diri kita daripada segala macam fitnah dan juga dalam masa yang sama untuk menjadikan kita seorang yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala dan juga di sekeliling masyarakat. Baik, menyambung pengajian ataupun menyambung daripada yang terakhir kita bincangkan pada waktu tersebut, iaitu mengenai nasihat. Iaitu Imam Al-Ghazali ada menyatakan bahawasanya ada adab-adab dan juga ada cara-cara apabila kita ingin menegur ataupun menasihati orang-orang di sekeliling kita, yang telah pun kita bincangkan pada waktu yang lalu. Akan tetapi insya-Allah pada waktu ini dan juga pada sekarang ini kita akan menyambung mengenai orang-orang yang mana mereka suka ataupun gemar untuk memberikan ataupun melontarkan kata-kata yang kesat ataupun banyak perbualan yang kurang baik ataupun kurang elok untuk kita dengarkan. Jadi bagaimana kita membawa diri kita di sekeliling orang tersebut, kerana ianya akan memberikan kesan kepada diri kita dan juga memberikan kesan kepada keimanan kita. Andai kata kita tidak dapat keluar daripada situasi tersebut, mungkin dalam hal keadaan dengan tempat kerja kita contohnya, ataupun mungkin dengan orang-orang yang kita berurusan secara mungkin harian ataupun mingguan ataupun bulanan. Jadi kita perlu tahu cara bagaimana kita nak bawa diri kita di sekeliling orang-orang yang disebutkan tadi. Baik, maka juga ada pesanan daripada Imam Al-Ghazali bahawasanya katanya dalam kitab ini, dan janganlah engkau bercampur dengan ulama ahli fikih pada zaman ini, apakah lagi mereka yang banyak sibuk dengan masalah khilafiyah dan perdebatan. Iaitu kalau kita berdepan dengan orang-orang yang suka berdebat, berdepan dengan orang-orang yang suka membincangkan masalah-masalah khilafiyah yang tak habis-habis, yang tak sudah-sudah mendirikan ataupun menegakkan kebenarannya tanpa menghormati pendapat yang lain. Jadi kata Imam Al-Ghazali, jangan kita bercampur dengan mereka dan juga mungkin jangan kita banyak berurusan dengan mereka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kalau kita inginkan ilmu agama, kita harus mencari ahli agama, iaitu para asatizah, para ulama. Tetapi jika mereka iaitu banyak sangat membincangkan bab-bab khilafiyah, yang mana kita pun perasan ilmu yang disampaikan tu mungkin kurang, tetapi banyak yang dibincangkan itu mungkin barangkali kesalahan ataupun kesilapan
para alim ulama yang lain, para asatizah yang lain kan. Jadi akhirnya yang mereka pelajari ataupun yang kita pelajari ini adalah banyak kesilapan orang, banyak kesilapan pendapat orang dan sebagainya, mencari silap, sentiasa mencari silap tanpa menyampaikan ilmu dengan amanah. Maka kalau boleh kita jauhkan. Kerana kenapa? Kerana nanti lama kelamaan takut-takut kita ni pun menjadi seorang yang suka kritik para alim ulama dan juga orang-orang yang alim. Jadi kalau kita lihat daripada sudut level daripada sudut martabat, kita sentiasa meletakkan diri kita sebagai seorang yang masih mencari ilmu, masih lagi inginkan ilmu. Jadi orang yang tengah belajar ni sebenarnya nak kena ada sifat tawaduk, nak kena ada sifat rendah diri. Jadi kita bukan siapa-siapa untuk nak memperkatakan ataupun untuk nak menyebarkan, apatah lagi mencari keaiban para alim ulama kita, para asatizah kita, para guru-guru kita. Jadi mana yang baik itu kita ambil. Tapi mana yang kita nampak mungkin kekurangan, itu kan kita dah cerita tentang adab murid dengan guru. Jadi makanya kita tutup keaiban mereka dan jangan lagi dicarikan lagi kesalahan-kesalahan mereka. Kerana jika kita membuka aib seseorang, maka takut-takut Allah membuka aib kita. Kata Nabi SAW, man satara musliman satarahullah fid dunya wal akhirah. Siapa yang menutup keaiban seseorang Islam, maka Allah Subhanahu wa taala akan menutupkan aibnya di dunia, fid dunya wal akhirah, dan di akhirat. Jadi maknanya dua negeri, iaitu dunia dan juga akhirat, Allah akan tutup aib kita. Tapi bila kita buka keaiban seseorang Islam yang lain di dunia, Allah Subhanahu wa taala takut-takut akan membuka aib kita di dunia dan di akhirat. Dua tempat. Kita mungkin buka aib kawan kita dekat dunia, jadi mungkin dia malu dengan orang-orang sekeliling dia. Tapi dekat akhirat takut-takut kita yang kena balik. Maka dengan sebab itulah kita sentiasa nak kena menutup keaiban, apatah lagi keaiban para alim ulama dan juga para guru-guru kita. Yang katakan pada diri kita, mungkin silapnya itu saja kan, mungkin silapnya sikit saja, tapi kesilapan aku ni lagi banyak, kesilapan aku ni lagi besar berbanding dengan tuan-tuan guru kita, ya. Jadi kata Imam Al-Ghazali, jangan kita bercampur dengan orang-orang yang suka berdebat, orang-orang yang suka membincangkan tentang masalah khilafiyah kan. Kadang-kadang baru belajar sikit tetapi dia menceritakan perkara-perkara yang jauh, yang orang kata yang rumit-rumit. Misalnya ibaratnya macam kita ni baru menengah satu, tapi kita cerita pasal bab-bab yang berkenaan dengan orang-orang yang menengah 4, orang-orang yang universiti. Jadi begitulah, bila kita tahu dekat mana diri kita, insya-Allah kita akan menjadi lebih tawadu, insya-Allah kita akan menjadi lebih berhormat dengan orang-orang sekeliling kita. Hatta para alim ulama pun, contohnya yang pernah disebutkan, pernah diceritakan, seorang imam yang besar, Imam Malik kan. Imam Malik ni merupakan gurunya Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala. Imam Malik ini sentiasa didatangi dengan berbagai macam soalan, kan. Satu hari kadang-kadang dia pernah terima sampai ratus soalan. Jadi makanya yang dia jawab ni sedikit saja kan. Pernah diriwayatkan dia jawab 2 soalan saja, maka yang lain semua katanya la adri. La adri maknanya aku tak tahu. Jadi Imam Malik kata la adri ni bukan sebab dia betul-betul tak tahu, tapi adalah kerana tawaduknya dan juga rasa rendah dirinya terhadap orang-orang sekeliling. Padahal dia guru besar. Tapi kalau kena dengan kita, kalau kau nak tahu apa-apa, kau tanyalah diri aku. Kalau kau nak tahu, kau tak tahu ni aku siapa ni, aku ni guru besar contohnya, aku ni ulama besar, aku ni guru ngaji kan. Kalau kau tak tahu, tanya aku. Kita kadang rasa terbalik pula kan. Ulama-ulama kita yang dulu-dulu, yang orang kata hebat-hebat, semuanya tawaduk, semua dia rendah diri kan. Padahal ilmunya tinggi-tinggi semua, masya-Allah kan. Yang kita belajar daripada kitab-kitabnya, yang kita belajar daripada ilmu-ilmunya, para a'immah, para imam-imam yang kita menjadikan satu rujukan. Tetapi bila didatangi soalan, dia kata la adri, dia kata tak tahu. Kita lihat, sebab tu Allah Subhanahu wa taala menaikkan darjat mereka kerana tawaduknya mereka. Maka di sini dikatakan jangan kita bergaul dengan orang yang suka berdebat, maka jauhilah mereka kerana mereka sentiasa menantikan kebinasaanmu dengan sebab sifat hasad yang ada di hati mereka. Kerana kata Imam Al-Ghazali, mereka ni suka cari apa? Suka cari kesilapan kita. Kalau dia boleh cari kesilapan orang lain,
makanya dia pun boleh jadi kesalahan kita dan dia akan lebih menyakiti hati kita. Maksudnya kita pun sakit hati kalau kita bercampur dengan orang yang sedemikian, iaitu tak habis-habis mencari kesilapan orang. Jadi mungkin kita lihatlah ada dua jenis orang. Satu ni dia memang suka cari kebaikan orang. Kan pernah dikatakan oleh Nabi SAW, uzkuru mahasina mautakum, sebutkanlah kebaikan jenazah tersebut. Maknanya apa? Kalau hatta orang meninggal dunia, kan, walaupun kita tahu seumur hidup dia mungkin dia bukan orang yang begitu baik, tapi bila dia meninggal dunia, adabnya kita ni menceritakan mahasina, uzkuru mahasina mautakum, menceritakan kebaikan tentang jenazah tersebut. Jadi itu sampai gitu sekali untuk kita nak menutup aibnya. Maknanya instead of kita cerita tentang keburukannya sewaktu dia hidup, kita ni digalakkan untuk menceritakan kebaikan, walaupun kebaikan yang pernah dia lakukan mungkin 1-2 saja, tapi yang 1-2 inilah yang disebutkan sewaktu dia meninggal dunia. Begitulah yang diajarkan oleh Nabi SAW. Walaupun kita tahu dia mungkin orang yang tak baik, mungkin dia tak tutup aurat, mungkin dia, orang kata daripada sudut pandangan mata kasar kita, senang kata ahli maksiat lah, senang kata ahli maksiat. Tapi sedang walaupun dia dalam keadaan yang dah meninggal dunia, dilarang untuk kita menyebutkan tentang dosa-dosanya. Maka sebab tu kalau kita ziarah jenazah atau kita ziarah satu kematian, jangan kita orang kata berborak-borak. Kita cerita pasal aibnya dulu, kan. Kita cerita, kau dekat depan koridor tu dah lah adab-adabnya tak dijaga, diceritakan pula keaiban si mati, kan. Cakap kau tahu tak waktu dia hidup dia semikian, dia sedemikian, ataupun dia sekian, macam-macam dia buat waktu hidup, dia menyusahkan orang, kan. Dia menjadi satu punca huru hara keluarga dan sebagainya. Apa saja yang disebutkan sewaktu dia meninggal dunia, maka tidak ada dan tidak lain, tidak bukan yang kita dapat hanyalah dosa. Tapi sedangkan orang tu dah meninggal dunia, yang kita dapat masihlah dosa kita. Dia sudah diserahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Urusannya dekat dunia ni dah habis. Jadi bila kita sebutkan tentang kejahatannya, kita yang mencari dosa kita sendiri, padahal dia dah tidak ada apa-apa lagi dekat dalam dunia ini. Makanya kata Imam Al-Ghazali, orang yang suka berdebat ini, orang yang suka mencari kesilapan orang lain, dia akan mencari kesilapan kita juga. Itu maksudnya. Kalau dia boleh cari kesilapan orang-orang para alim ulama, apatah lagi kita yang kita kawan dengan dia. Jadi katanya di sini, mereka berani menghukum secara pasti pada suatu hal yang hanya mereka sangka terhadap dirimu, dan mereka sentiasa menyebut keaibanmu apabila engkau luput dari pandangan mereka. Maksudnya dekat belakang kita, dia ceritakan keaiban kita pula. Jadi mungkin dengan orang-orang lain, atau kadang-kadang dekat posting lah, dekat sosial media, dekat Facebook atau dekat Instagram, atau mungkin dekat WhatsApp dan sebagainya, kan. Dekat depan kita baik dia, tapi dekat belakang kita, dia tikam belakang kita pula. Nanti bila kita dapat tahu, kita yang sakit hati. Sebab tu Imam Al-Ghazali kata, kita jauhi daripada orang-orang tersebut. Kerana apa? Untuk nak selamatkan hati kita, untuk nak selamatkan diri kita, dalam masa yang sama juga supaya kurang juga dosa orang tersebut. Maka sebab itulah kita diminta untuk jauhkan daripada orang-orang yang suka berdebat. Dan dikatakan, mereka suka menyebut-nyebut kesalahanmu apabila mereka berjumpa sesama sendiri, lalu akhirnya mereka akan berani berhadapan dengan engkau dan terus terang menyebutkan kesalahanmu dengan dada yang penuh meluap-luap kemarahan. Jadi katanya di sini, tu satu orang. Kalau misalnya dia jumpa 2-3 orang yang sama perangai macam dia, yang suka berdebat dan sebagainya, bila kita berkawan dengan mereka, makanya mereka akan menceritakan keaiban kita sesama mereka, kan. Dengan mereka sendiri, mereka saling cerita tentang kesalahan kita atau keaiban kita. Maka bila kita jumpa depan-depan, kita duduk dengan mereka, contohnya kita kat kedai kopi ataupun kita jumpa keluar dan sebagainya, mereka direct terus cakap dengan kita, kau tahu tak, kau ni sebenarnya kan memang tak guna lah, contohnya. Kau tak patutnya buat macam gini, kau tak patutnya buat macam gitu, contohnya. Jadi bila kita yang campur dengan orang ni, kita rasa demoralize. Kita rasa diri kita sentiasa dipandang rendah. Kita rasa diri kita sentiasa dipandang salah oleh orang-orang yang lancang mulutnya. Jadi sebab itulah antara, pernah kita katakan waktu yang awal-awal, antara
anggota yang perlu kita jaga di dalam diri kita atau tubuh kita antaranya adalah lisan kita, iaitu lidah kita. Sebab kalau kita tak mampu nak menyedapkan hati orang, jangan kita menyakiti orang dengan kata-kata kita. Begitu juga kata Imam Malik, lidah ini antaranya yang lain bila kita dia boleh, lidah ni kalau zaman Imam Malik tu katanya pen pun atau tulisan itu pun dikira sebagai lidah juga. Kerana kenapa? Mungkin dia tak cakap, tapi daripada sudut penulisannya. Kalau daripada zaman sekarang, bukan tulis lagi, kita selalu dekat handphone, kita type, posting dekat Facebook, Instagram, WhatsApp dan sebagainya, Twitter dan sebagainya kan. Kita post satu benda tu, atau kita komen dekat comment section, menyakiti hati orang lain kan. Kita WhatsApp, menyakiti orang lain. Kita post kat Instagram, menyakiti orang lain, pun dikira sebagai dosa lidah. Walaupun lidah kita tidak berkata-kata, tetapi penulisan kita itu merupakan satu kata-kata daripada diri kita. Maka bila kita hidup dekat dunia ini, lebih-lebih lagi zaman sekarang, segala posting-posting kita dekat Facebook, Instagram dan sebagainya lah, social media ni, bila posting-posting kita ingat bila kita meninggal dunia nanti, adakah benda yang kita post tu akan menjadikan satu keaiban bagi diri kita, ataupun menjadi satu, orang kata, saham untuk akhirat kita. Jadi kita pilih lah kan. Biasa kadang orang posting, dia kadang post marah, kadang post benda yang baik, kadang post sharing benda-benda yang bermanfaat. Jadi kita pilih lah. Kita tanya diri kita, satu hari kalau kita meninggal dunia, apa yang kita nak orang ingat tentang diri kita? Adakah kebaikan ataupun kejahatan? Sekarang punya zaman, kalau mungkin dulu orang sebut-sebut tentang kebaikan atau kejahatan seseorang, tapi mungkin buktinya kurang. Tapi kalau zaman sekarang, kita dah meninggal, tapi bukti yang waktu kita hidup ni banyak. Maksudnya posting-posting kita dekat Facebook kita, orang tengok, dia ni dulu post benda yang bermanfaat lah, benda yang baik-baik lah. Dia suka share tentang classes lah, ataupun dia share tentang quote-quote yang baik-baik dan sebagainya, atau dia share video-video yang baik-baik. Jadi orang nampak lah posting dia waktu dulu tu, sampai walaupun dia dah meninggal dunia, dia masih mendapat lagi pahala. Kata Nabi SAW, ad-dalu alal khairi kafa'ilihi, yang menunjukkan orang jalan yang baik, kafa'ilihi, seperti yang membuatnya. Kita tak buat baik, kita cuma tunjuk video saja, orang dengar tazkirah, atau orang dengar atau dapat manfaat daripada video tersebut, kita dah meninggal dunia, amalan soleh itu masih lagi berterusan, kita dekat dalam kubur masih dapat pahala tersebut. Tapi sama juga impactnya kalau kita menunjukkan posting yang tak baik kan. Walaupun kita dah meninggal dunia, orang nampak post yang tak baik, orang terkesan, atau mungkin orang ikut posting tersebut, posting tak baik, kita dah kat dalam kubur masih lagi menanggung dosa. Jadi takut-takut. Sebab tu bila kita nak post, kita ingat waktu yang kita post tu, bila kita meninggal nanti, adakah ianya akan datangkan manfaat ataupun ianya akan datangkan lebih banyak mudarat setelah kita meninggal dunia. Jadi sambungnya di sini, ketika itu mereka tidak memaafkan lagi sebarang kesilapanmu dan tidak mengampuni apa juga ketelanjuranmu dan tidak menutup keaibanmu. Bahkan mereka akan menghitung segala kesalahanmu yang halus-halus. Benda yang kecil-kecil pun mereka ceritakan. Benda yang orang kata remeh-temeh pun mereka akan memberikannya satu perkara yang seolah-olah ini satu benda yang berat. Mereka sebenarnya sangat hasad kepadamu atas segala nikmat yang engkau dapatkan. Mereka tidak akan pernah senang dengan kesenangan yang kita kecapi. Kan, ini orang-orang yang suka berdebat, ataupun orang-orang yang suka membincangkan tentang kemaslahatan, ataupun tak habis-habis mencari kesilapan orang lain. Jadi mereka sebenarnya sangat hasad kepadamu atas segala nikmat yang engkau dapatkan, sama ada besar atau kecil. Setelah itu mereka menggalakkan orang lain pula memusuhimu. Ni tak cukup dia cakap pasal kita, dia encourage orang, atau dia sampaikan berita lagi kepada orang lain. Kau tahu tak, si Fulan ni dia tak baik tau, dia gini, dia buat ni. Kita dah mula ceritakan pasal orang pula. Kita dah sampaikan fitnah. Kalau bukan fitnah, yang kita sampaikan tu namimah. Perbezaannya, fitnah ini kita membuat-buat cerita. Maknanya cerita tu tak betul, kita sampaikan, membuka aib orang lain. Tapi namimah pun dosa juga. Namimah ni apa? Namimah ni macam fitnah juga, tapi bezanya namimah ni cerita betul. Ceritanya betul, yang disampaikan tu benda yang betul.
Akan tetapi yang dia sampaikan tu merupakan keaiban orang tersebut. Jadi bila dia sampaikan keaiban, walaupun betul, dia cakap, "Ustaz, saya tak cakap bohong apa. Saya cakap betul. Saya sampaikan pada orang." Bila dia sampaikan tu dengan niat untuk membuka aib orang tersebut, maka dosanya sama macam dosa fitnah, namanya namimah, iaitu memperkatakan hal peribadi ataupun hal keadaan seseorang dengan niat membuka aibnya, walaupun benda tu betul. Kalau benda tu betul, namanya namimah. Kalau bendanya tak betul, namanya fitnah. Dua-dua ni tak merupakan dosa yang besar. Jadi lose situation. Kita tak cukup, kita dah campur dengan orang tersebut, diorang sampaikan lagi berita. Jadi kita ni akhirnya jadi mangsa. Jadi kalau kita nak tengok ada good side of it, kita ni dapat kumpul pahala. Kan bila orang memperkatakan tentang hal diri kita, kita rasa alhamdulillah lah, dia nak cerita pasal buruk pasal aku, walaupun cerita tu betul ke tak betul, kita dah tak kisah lagi. Sebab kenapa? Kita tahu yang Allah SWT Maha mengetahui tentang segala kebenaran. Jadi bila kita dapat, mungkin orang memperkatakan hal mengenai diri kita, kita dapat pahala. Kan? Kita dapat pahala. Tapi itulah maksud Imam Al-Ghazali, kita nak kena elakkan daripada bergaul dengan mereka supaya kita tidak rasa susah hati. Sebab sedikit sebanyak mesti orang tu affected. Kan? Dia affected lah. Sebab apa? Orang cerita-cerita pasal dia. Tak kira lah cerita dia cerita betul ke cerita tak betul ke, kan, cerita dia memalukan ke tidak ke, tapi yang penting affected. Sebab apa? Dia akan membinasakan, kata Imam Al-Ghazali, akan membinasakan jiwa kita. Makanya nanti hilang fokus kita nak beribadah kepada Allah, hilang fokus kita nak buat kebaikan kepada orang sekeliling, hilang. Sebab apa? Asyik memikirkan tentang masalah ataupun memikirkan tentang apa yang orang memperkatakan tentang hal diri kita. Maka dengan sebab itulah disuruh kita menjauhi daripada golongan yang suka berdebat dan juga mencari-cari kesalahan orang lain. Jadi katanya di sini, kalau kita mendapat kesenangan, mereka tak akan senang dengan kita. Setelah itu mereka menggalakkan orang lain pula untuk memusuhi kita. Mereka suka menabur fitnah dan berita-berita bohong terhadap dirimu. Benda yang kita tak buat pun mereka cakap kita buat. Benda yang kita tak cakap pun mereka cakap kita cakap. Akhirnya kalau seseorang itu dia tak kuat, dia akan confront orang tersebut. Kenapa kau cakap aku macam gini? Kenapa kau cakap aku buat macam gini? Sedangkan aku tak buat. Lepas tu terus yang sedih tu pula cakap apa? Aku tak cakap lah. Sedih ni yang cakap. Dah mula sampaikan. Dah mula ada permusuhan. Dah mula ada argument. Dah mula dosa antara sesama manusia. Ingat, Allah Subhanahu Wa Taala ni Maha Pengampun lagi Maha Mengasihi. Manusia tidak ada sifat Maha Pengampun dan tidak ada sifat Maha Mengasihi. Tetapi mungkin kita ni boleh memaafkan orang, akan tetapi kita tidak mampu untuk nak memberikan kasih sayang ataupun orang kata kemaafan yang seperti mana Allah memaafkan hamba-hambanya. Jadi bila ada dosa dengan manusia, ini sebenarnya lagi bahaya daripada dosa dengan Tuhan. Allah tu kalau kita berdosa dengan dia, Allah Maha Pengampun. Kan? Innallaha ghafurur rahim. Tapi manusia tidak mempunyai sifat tersebut. Jadi maka dengan sebab itulah kita nak kena jaga diri kita daripada bercampur ataupun banyak bergaul dengan orang-orang yang suka berdebat. Dan seandainya mereka suka kepadamu, maka itu hanya satu kepura-puraan sahaja. Kan? Kerana ada agenda di sebaliknya. Dan jika mereka marah kepadamu, maka yang tersimpan di dalam hati mereka lebih besar daripada apa yang mereka zahirkan. Mungkin mereka dah maki hamun kita, tapi apa yang tersimpan, tersemat dalam hati mereka, kebencian terhadap diri kita tu sebenarnya lagi besar. Jadi kita ni datangkan kebencian orang pula. Zahir mereka diperhiasi dengan pakaian yang indah, tetapi hati mereka seperti hati serigala, kata Imam Al-Ghazali. Dekat luar nampak cantik, dekat luar nampak pakai tudung, pakai songkok dan berjanggut dan sebagainya. Tapi dekat dalam hati mereka ini sebenarnya busuk dan juga keji, seperti hati serigala, kata Imam Al-Ghazali. Sebab apa? Membenci terhadap diri kita, tak suka dengan diri kita. Jadi antara manusia punya permusuhan ini satu permainan yang syaitan sebenarnya cucuk dia. Akhirnya kita sebagai kawan-kawan, kita saling bertelingkah. Kadang-kadang bukan kawan-kawan saja, kadang ahli keluarga, saudara mara, kan, semuanya yang rapat-rapat dengan kita biasanya. Jadi akhirnya hubungan kita sana sini semua tak baik. Jadi bila macam begitu, apa yang perlu kita lakukan adalah kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta Allah bantu. Kerana akhirnya Allah jugalah yang izinkan segalanya. Allah juga yang izinkan ada permusuhan. Allah juga izinkan kebaikan. Maka dengan kalau kita ikhlas dengan Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah akan Allah Subhanahu Wa Taala buka jalan
ke atas segala permasalahan yang kita hadapi. Maka dikatakan di sini, apa yang aku sebutkan ni adalah satu kenyataan yang dapat dilihat dengan jelas. Apa yang Imam Ghazali sebutkan sini dah nampak dah pada zamannya, kan? Kecuali orang yang dipelihara oleh Allah Ta'ala. Jadi mana-mana yang Allah Subhanahu Ta'ala nak pelihara daripada pelaku perkara sebegini, maka Allah Subhanahu Ta'ala akan memelihara orang tersebut. Jadi kita bermohon, berdoa, mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam golongan yang dipelihara oleh Allah Subhanahu Ta'ala daripada hal tersebut. Maka siapa yang bersahabat dengan mereka pasti akan rugi, dan siapa yang bergaul dengan mereka pasti akan mendapat kehinaan. Tak guna kita suka dengan orang yang berdebat atau kita bergaul, berapat dengan orang yang suka berdebat. Maka di sini kata, maka inilah keadaan kebanyakan orang yang telah menunjukkan persahabatan denganmu. Maka betapa pula engkau dapati jikalau seseorang itu berterus terang menganggap engkau sebagai musuhnya. Jadi makin akhirnya daripada kawan, daripada kita orang kata okey boleh cakap-cakap, boleh berbual, akhirnya menjadi musuh. Hanya kerana apa? Suka sangat berdebat. Dalam masa yang sama ini juga nak mengajarkan kepada kita supaya kita tinggalkan perdebatan. Kita tinggalkan mencari kesilapan dan kesalahan orang lain. Walaupun clear cut nampak dia buat salah, dalam masa yang sama kita cakap dengan diri kita, mungkin hari ini dia buat salah. Tapi bila hari yang kita buat salah, minta Allah Subhanahu Wa Taala tutupkan keaiban kita. Bagaimana kita tutupkan aib dia? Macam mana kita orang kata apa? Serahkan dia kepada Allah. Begitu juga bila satu hari terjadi pada diri kita, kita pun tak nak diperlakukan sedemikian. Maka dengan itu kita banyak-banyak kita muhasabah di diri kita, dan juga kita bermohon dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan dilindungi daripada segala kejahatan-kejahatan manusia, jin, syaitan dan juga binatang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kesihatan, keafiatan. InsyaAllah jika ada kelebihan waktu, kita akan bersambung lagi pada waktu yang mendatang. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala merahmati kita dalam keadaan apa juga keadaan kita. Dan mudah-mudahan Allah memberkati rezeki kita, memberkati kesihatan kita serta amal ibadah kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita manfaat dunia dan akhirat. Sehingga sini saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.